بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Kong-langkong ajunan sè molja Kiai Ahmad Yazid Rafiqi. Ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Zaini Dahlan. Ajunan sè molja Kiai Ali Makki Musyaffa. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Malik Hasan. Ajunan sè molja Kiai Muhammad Khalil Subki. Wa man ma'ahum minal ulama. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, yang terhormat Sahibil Hajah wa Sahibil Bait wa Da'wah, Tarètan Muhammad Fajar sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ istighasah, parnyo'onan dalam rangka nyo'onnaghi saporana almarhum Haji Sulaiman. Sè ka'dimma beliau ampon dâpa' 1000 arè dâri wafatta. Malar moghâ èsapora'a dhusana. Èpaslameddhâ dâri sèksa kobhur. Sadhâjâ para rabu hadirin, sabâgiyân èbhu-èbhu hadirat sè bâdâ è dâlem, rahimakumullah. Kematian adalah sebuah peristiwa sè palèng kaulâ ajunan hindari, berusaha untuk menghindari. Buktèna bahwa kematian adalah sesuatu yang berusaha dihindari, bilâ ghering, pastè nyarè tamba. Karena mènabi orèng, hah? Jhâ' bâu-bâu polè, kè? Karena mènabi orèng ka'dinto pajhât siap. Akadhiyâ peristiwa yang terjadi kepada Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ka'dinto mènabi ampon maso' malem Sennèn bân arè Sennèn, kènto apessen ka pottrana, ka pottrè-pottrèna, "Engko' mon ghering, jhâ' tambâi." "Aponapa, Bi?" "Orèng sè palèng èkacintai sèngko' sèdhâ Sennèn. Ko' terro matè Sennèn." Dhâddhi mon bâdâ, maaf ya, bânnè kèng ghulâ matora ta' ollè usaha, jhât usaha, nah. Kèng ghulâ ghun matora bahwa terro abuktèyaghi testimoni dâri ponapa sè èkadhâbu sareng Sayyidatina Aisyah, "Wa kulluna nakrahul maut." Sadhâjâna ka'dinto tanpa terkecuali nakrahul maut. Bânnè tako' matè, sengka sè matèya. Bâji' sè matèya. Makruh nèka kan èkabâji'i, nakroh. Ta' patè senneng matè. Iyâ, pajhât tadâ' sè senneng. Nah, dân kaulâ bân ajunan senneng ta' senneng, kodhu matè. Bân wajib matè. Buktèna ponapa? Bâdâ dhâbuna Allah kèng kalamma kalam majaz. Karna èkadhâbu è bâktona sè èdhâbuwi nèka ghi' odi'. Bân ka'dinto bâcaan ka'dinto bâdâ nèng è talqin sè biyasa èmaos. Nabi Muhammad ghi' bâdâ sowarghâna. Ka'dinto sareng Allah èdhâbuwi, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Padahal ghi' odi' nè. Ghi' bâdâ sowarghâna. Èkadhâbu bân Allah, "Innaka mayyitun." Nèka majaz, ghi, majaz. Bânnè bâ Nabi bâktona ka'dinto langsung matè, bhunten. Ta' langsung sèdhâ, bhunten. Bâ'na jârèya Muhammad bhâkal matè. Paham, ghi? Dhâddhi, artèna makè bâ'na Muhammad pastè. Nè, ka'dinto dhâbuna Allah. Apa polè bâ ghun kaulâ bân sampèyan? Sèngghâ para rabu, nèng dâlem Al-Qur'an, è nalèkana Nabi Muhammad ka'dinto èkennèng fitnah, wafat è bâktona terjadi peperangan Uhud. Pas adhâbu Allah Ta'ala, "Wa ma Muhammadun illa rasul, qad khalat min qablihir rusul." Muhammad jârèya utusan. Sabellunna Muhammad jârèya bâdâ utusan laèn, kèng la tadâ' la matè. Paham, ghi? Artinya apa? Biyasa la matè. Dhâbuna Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, apa polè pas malem arè mangkèn, pajhât la malem Jum'at. La jhâ' lè-mèlè Jum'at manis, Jum'at eppon, paèng, paè', sobung. Iyâ, bilâ la Jum'at, malem Jum'at. Bilâ matè malem Jum'at bân arè Jum'at, ka'dinto, insyaallah, karna hadis sè bâdâ, jelas petthengan salamet. Salama imanna ghi' cekka'. Nga' malem arè mangkèn. Iyâ, mon mènta sampèyan padâ. Kan malem Jum'at, Pak. Èngghi molaè la ta' matè rèng kafir mon. Lè matè dhibi', kan. Ampon, kita lanjut. Bahwa kematian ka'dinto adalah sebuah peristiwa yang berusaha untuk kita hindari, tapi tidak bisa untuk kita hindari. Tapi pasti kita akan mati. Al-Imam Nawawi Al-Bantani ka'dinto pernah adhâbu saka'dinto. Riwayatnya luar biasa. "Al-mautu jisrun yusilul habib ilal habib." Kematian itu adalah sebuah jembatan. Jembatan. Ghâlâdhâk. Matè jârèya ghâlâdhâk. Kaangghuy madâpa' orèng sè cinta dâ' ka sè èkacintain. Artèna napa? Bhâkal tapangghiyâ bân Allah. Bân tapangghiyâ bân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyâ, dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu mènabi pajhât kèng orèngnga sèpa'. Orèngnga pajhât orèng teppa' ka sè ècintaè sareng Allah. Maka matè ka'dinto adalah bâng-labâng, ghâlâdhâk kaangghuy bisa tapangghiyâna abâ' sareng Allah. Sèttong conto bâdâ hadis, sapa orèng sè maca ayat kursi samarèna solat sakalèyan, sè lang-ngalangè orèng jârèya maso' sowarghâ ghun matè. Dhâddhi mon matè langsung sowarghâ. Hadis kan? Kuat hadis kan? Jhâ' pakaloppaè ayat kursi. Pangoca', yâ kodhu abhâjâng, yâ. Kan kaulâ ngoca', marèn bhâjâng. Dhâddhi, sapa orèng sè maca ayat kursi, marèn bhâjâng. Yâ kan berarti kan abhâjâng. Paham, ngghi? Èngghi, bânnè maca ayat kursi kèng polana lèbât è kobhurân. Tarèng kèng ghun ghâbây no-anona din-dâdin bân sampèyan. Malaèkat onona, sundel bolong, ghuru. Dhâddhi, mènabi lastarè asolat, panjhennengngan maos ayat kursi sakalèyan, jaminna kaulâ bân sampèyan ka'dinto sowarghâ. Dhâddhi jhâ' kaloppaèn bhârâng apa ya, apa sih? Kaulâ mator modâ tako' cangkolang, kèng ghun ghâmpang. Sesuatu sè ghâmpang, tapè ternyata para rabu rèng-parèngnga luar biasa dâri ajunanèpon Allah. Paham, ènggi? Ènggi. Pon, kita lanjut. Nah, bilâ pajhât kematian ka'dinto matè adalah sebuah jembatan untuk menghadap kepada yang dicintai, buat apa kita terlalu takut kepada mati? Nabi Ibrahim ka'dinto kan Khalilur Rahman, nèka. Khalilullah. Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nèka, Ma', kekasih Allah, Khalil. Andi' pottra, titella du'ân. Coba olatè neng dâlem Al-Qur'an. "Fabasysyarnahu bighulamin halim." Bâdâ polè neng ayat laèn, "Wa basyyaruhu bighulamin alim." Dhâddhi, pottrana Nabi Ibrahim ka'dinto duwâ' lakè', titella cem-macem. Sèttong bighulamin halim, sèttongnga bighulamin alim. Sèra ghulamin halim nèka? "Fabasysyarnahu," maka kami memberikan kabar baik kepada Ibrahim, "bighulamin halim," kalabân ana' sè halim, sè sabbhâr. Pasèra? Nabi Ismail. "Wa basyyaruhu bighulamin alim." Malaèkat aberri' kabhâr ka Nabi Ibrahim, bhâkal andi'â pottra polè, "bighulamin alim," kalabân ana' sè alèm. Sèra sè alèm nèka? Nabi Ishak. Mangkana mon cerdas, Israel, Palestina. Cerdas. Masjidil Aqsa, ghuru rèng das-cerdas, karena Ishak di sana. Tapè mènabi al-idarah ad-din, khususan agama, Mekkah. Sabâb napa? Nabi Ismail bâdâ è Mekkah. Bighulamin halim. Pon. Nèka Nabi Ibrahim. Contona, sèttong bâkto, Nabi Ibrahim ka'dinto, Ma', èrabuwi bân malaèkat. Mangkana mon rèng du-raddhu ka Allah nèka bânnè pas èdhâbu bâriyâ. Kadhâng ghi' bâdâ no-anona ghâruwa. Ya, buktèna, Mas Nawawi Abdul Jalil, Sidogiri, kan acarèta, "Saya sudah tiga kali, kaulâ para' ècabut bân malaèkat la tello kalè." Kèng alhamdulillah, sareng Kè Kholil seppo, ghi' ta' èparèngaghi. Udah seni kan. Mon bâ'-abâ'ân, adâ' sè lang-ngalangna. Langsung èdhâbu bâriyâ, Pak. Nabi Ibrahim ka'dinto nalèkana malaèkat nyabudhâ. Pas ghi' ngolok salam ka Nabi Ibrahim. "Ponapa malaèkat? Ma' la ampon rabu jâ mangkèn." Abdhina èpakon nyabut ajunan samangkèn ka'dinto. Ajunan la dâpa' ka bâkto nèko. Nabi Ibrahim pas adhâbu, "Kabâlâ'aghina ka Allah." Sih, udah dâ' iyâ nèri. Ngèrèm salam, "Kabâlâ'aghina ka Allah." Napa? Masa' tèghâ sè nèka. Bur-leburna ècabut bân bur-leburna. Iyâ kan kekasih Allah. Masa' kekasihnya, masa' tèghâ sè nèka ècabut bân kekasihnya. Kasèpon molè ko', molè. Amator ka Allah. Ma' buli-buli Ibrahim. Ajunan ampon ngaghâli èston kèng abdhina matorè. Iyâ, engko' tao. Apa can Ibrahim? Masa' tèghâ can kekasihnya bur-leburna nyabut kekasihnya. Iyâ kèng kabâlâ ka Ibrahim. Masa' ta' kabhuru dâ' iyâ kekasihnya, tatemmo bân kekasihnya dâ' iyâ. Iyâ, jâ' Allah sè ajâwâb. Jâ' sakèng maèn anu, kartu truf, kartu as, dek, matè, Pak. Otabâ jâ' sakèng maèn sekak, sekak mat, matè, Pak. Jadi, masa' nih ya, ta' kabhuru seorang kekasih akan bertemu kekasihnya. Ghun mèrengngaghi nèka Nabi Ibrahim, wah, adhâbu, "Dhuli cabut, dhuli cabut." Nèka, kan? Mon Nabi Musa, abit mon Nabi Musa. Anuan polè. Bâbârâ' malaèkat ngadhebbhi Nabi Musa. "Empèyan nyabudhâ ghulâ mangkèn?" "Èngghi." "Ècabut dâri kamma empèyan?" "Dâri lèsanna." "Sanggup empèyan nyabut dâri colon ghulâ?" "Empèyan onèng, colon ghulâ nè marè tor-mator ka Allah. Ghulâ èkoca' Kalimullah. Bângal empèyan." Tako'. Tako'. Pola cabut dâri soko, bângal empèyan nyabâ ghulâ dâri soko. Empèyan onèng, ngangghuy napa ghulâ ka Bukit Turi Saina, dâri soko nèka. Adhu, posang-posang malaèkat, ècabut dâri dimma. Pas ghubâr. Yâ, yâ, mara dâ' na' maka patanang jârèya. Dâ' ghânèka pas èberri' al-ismul a'zam, tanangnga malaèkat berri' ismul a'zam. Jârèya soro serghu' ka Mosa jârèya. Pas serghu' sareng Nabbhi Mosa. Nèka bâdâ salam Allah, soro serghu'. Yâ pas noro' jâ. Hah? Artèna. Artèna, yâ. Kalèan non, wahai orèng Pakong. Mon Nabbhi Ibrahim ghi' sanèka, Nabbhi Mosa ghi' nèka la tokar ghi' bisa dhâddhi manè. Ollè ghun rèng Pakong, bân rèng Blumbungan sè neggu' mik rèya. Adâ' kabhâr. Temmo la pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Allahumma shalli ala Muhammad. La matè panèka macemma bâdâ empa'. Al-mautu arba'un. Rèng matè nè macemma bâdâ empa'. Nèka mautul ulama, wa mautul aghniya, wa mautul fuqara, wa mautul umara. Patè nèka macem bâdâ empa'. Nèka nè. Sèttong mautul ulama, sèdhâna ulama. Nomor dua, wa mautul aghniya, matèna orèng soghi. Nomor tello', wa mautul fuqara, matèna orèng mèskèn. Sè nomor empa', wa mautul umara, matèna pamarènta, pejabat. Terros èbahas sè partama. Wa mautul ulama sulmatun. Sèdhâna ulama ka'dinto sulmah. Sulmah ka'dinto retta', bellâ. Ngènè-ngènè, bellâ. Rowa. Ko' ghi' buru bâkka sambu, yâ. Dhissa sè bâri' rowa, aèng èbâghi ka ma' kaè. Dhissa mellè salamet, mellè ta' nyapo aèng, kèng aèng èbâghi ka ma' kaè. Èpabecca ma' kaè ghi. Arè bânnè manyalamet rèya can ghulâ ghi, Bu. Ghulâ èpatahoso ghi, Bu. Èkasè jujju, jujju, mellè ta' nyapo aèng. Kèng aèng èbâghi ka ma' kaè. Yâ, njârâ apa orèng rè can. Rèya ongghu. Arèya dhissa sè jujju. Mellè dhissa. Huh, la. Arè mon satèya'an. Ngara ma' kaè lè la ta' nyaman malolo kok. Apa sè laèn ghun èberri' kacang, ma' kaè bâdâ jhâjhâna kok. Èberri' aèng jâ ta' katoman kok. Ghulâ ongghu kèng ghulâ èkoca' marèn kok can ghulâ. Aduh, jujju, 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 duh. Ini sebenarnya. Pon. Marèn pas nampes ka Kè Malik napa? Wah, wah, bahaya, can. Para rawuh. Ma' pocor ta' mek ngabârâ ghulâ. Para kakè. Lah, kadhâng ghuru kan bellâ, ghuru. Bellâ. Panèka bellâ. Dhâddhi ulama ka'dinto mènabi sèdhâ. Bellâ bhumè nèka. Berarti mangkèn nèka bhumè banyak retaknya sudah. Bilâ bhumè ka'dinto ampon retak, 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 ka'dinto berarti ta' patè kowat ampon. Karena pakona bhumè ka'dinto ampon molaè ongghâ. Maka jangan salahkan ke depan ka'dinto mènabi bânnya' bencana bumi. Bila tidak disiasati kalabân nerrossaghi lalampana para ulama. Dhâddhi pottrana sampèyan mangkèn torè pamondhuk padhâddhi ulama. Sampèyan bâ ngoca', "Napa Kè Musleh, jhâ' ghulâ bânnè rèng, bânnè potona kèyaè?" Bo. Allah mon kadhung aberri'na pangkat ta' mèlè potona pasèra. Èngghi napa bhunten? Imam Al-Ghazali, Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali, sèra abana, tokang sul sapatu. Kèng coma mon bâdâ pangajiân, katakan malem Senin, pangajiânna malem Senin, kalakowan sè malem Senin èkalako arè Ahad. Dhâddhi èpakadâ', èpamarè. Dhâddhi anapa? Polana malem Senin entara ka pangajiân. Bilâ bâdâ ulama morok, ka'dinto abana Al-Imam Al-Ghazali ngangka', apa, anu, astana ka'dinto èangka', "Malar moghâ ana' abdhina ghu'-lagghu', ya Allah, paalemmaghi, papasolèyaghi kadhi orèng panèka." Bilâ tapangghi bân ulama-ulama, terros begitu. Jadi, ini harapan besar dari orang tua dan ternyata terwujud itu. Mungkin la ta' osa carèta'aghi pasal Imam Ghazali. Bahkan, Neng dâlem kètab Syarana Ihya Ulumiddin, Ithafus Sadatil Muttaqin, Al-Imam Al-Ghazali ka'dinto èsebbhut Qutbul Ulum, wali kutub kèng karna alim. Dhâddhi, bâdâ Qutbul Ulum, ka'dinto wali kutub kèng karna alim. Dhâddhi, orèng dhâddhi wali kutub sabâb alim. Bâdâ wali kutub kèng sabâb tapa. Sanèka para rabu. La, Imam Al-Ghazali ka'dinto wali kutub kèng sabâb alim. Lah, samangkèn ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ampon menyaksikan. Ada berapa banyak mangkèn ka'dinto kejanggalan-kejanggalan, kelakuan-kelakuan sè bâdâ neng alam, sè bâdâ neng è bhumè. Ya, termasuk neng Indonesia saos ka'dinto ampon banyak kejanggalan-kejanggalan. Kaulâ berharap, mohon maaf, sekedar curhat lah. Ya, rèng arè, ya, anu, syuting, rèng. Pola dâpa' ka pamarènta. Bânnè pamarènta Mekkasân ka attasan. Mangkèn nèka kan Natal tadâ' PPKM. Kan tadâ', kan? Kèng malar moghâ tellasan tadâ' PPKM. Dâ' iyâ, kan dâ' iyâ, kè? Biyasana mon tellasan PPKM. Kèng mon Natal tadâ', Pak. Paham? Jadi mangkèn, coba buktikan, berapa sudah orang berlibur di Bandara Juanda, ghellâ' maca, berapa orang, berapa ribu ya sudah berlibur. Polana napa? Natalan, betul? Kèng sènga' ghu'-lagghu' mayu toraè. Bilâ tellasan nèka para rabu, wah, PPKM. Sakè' tabu' ghulâ, haram sakè'. Ri'-bâri'na kan la jelas PPKM itu. Neng-oneng aobâ. Lu, lu, ghu'-lagghu'. Ko' sakè' tabu', loko sakè' tabu'. Dhâddhi, para rabu, ta' bisa sè ta' abhânta. Kodhu kabhânta. Kodhu kabhânta. Èngghi, para rabu. Lesso. Para rabu, kaulâ molja'aghi. Nèka mangkèn nga' nèka, wah, dâ' remma pottrana sampèyan sè ghi' nyembhâr. Sè 20, 30 taon sè bhâkal dâteng, kabâdâ'ân. Jhâ' samangkèn lèngan nèka mangkèn. Betul? Para rabu. Ngètèk. Mangkana nèka ulama sèdhâ-sèdhâ. Mon sè ulama sè sèdhâ, bhungala. Ri, sè ghi' odi' rè. Jhân berrâ' tugas rè. Èngghi kan? Jhân berrâ' tugas nèka. Tapè mènabi sè sèdhâ, oh, saè ampon, bhunga ampon. Mon parlo, sem-mèsem. Berrâ' bhâi ko'. Èngghi kan? Èngghi. Lah nèka lagghu' malem nèka, taon baru. Èngghi, kan lagghu' malem, taon baru kan? Der-derressa. Molaè ta' kalowaran rèng-orèng. Ta' kettoman. Huh. Arè bârâmpa sè èangghuy lagghu', lagghu' malem nèka berapa maksiat yang dilakukan. Sènga' kento' polè nong ghunong. Sènga' ghunong sè aktif neng Indonesia nèka bânnya', lho. Mangkèn ghâruwa Semeru, sènga' Merapina, sènga' Gunung Agungnga. Madhurâ adâ', kè. Mon tasè'na bâto. Èngghi kan? Mon tasè'na bâto. Mon angèn puting beliung, mon ta' tao ka puting beliung, la'-pala' taon. Lekkas ngartè. Bhunten, torè kita ka'dinto kodhu anu, Pak. Kodhu waspada. Dhâddhi pabânnya' parnyo'ona. Dhigghâl jhâ' bahas Haji Sulaiman, Haji Sulaiman nèka pon la èsadhâkaè rè. Ya, jhâ' bahas sè odi' rè. Haji Sulaiman la èsadhâkaè, ya, sampè' ghâbâ tèmbhâr. Adâ' la, marè la lakona Fajar, marè. Haji Sulaiman la marè la. Ya, sè odi', ya. Sè matè, ya, rè. Mon sè sobung omor, marè, pon. La, la, Jar, marè, la, Jar. Iyâ. Karè sè odi', Jar. Ibadah bâ'na pateppa'. Lalampan bhâghus abâ'na, terrossaghi. Dhâddhi rèng bhâghus, bân. Huh. Towa sakalè ngadâ', Fajar. Wah, dina ko'ong, ko'ong, ko'ong. Tandhipa, tandhipa. Dina, jar, sanasib bân ko, bân. Padâ yatim piatu bân ko, bân. Dhâddhi sè aberri'na zakat, mayu. Para mon Haji Sulaiman marè, pon, marè. Ta' osa bahas, yâ, la. Empèyan la tao. Mon terro nyapora'aghi rèng sepuh ngomor, anu apa, sedekaè, la tao, la ta' osa bahas nèka. Bahas nèka, mayu. Mayu taon baru lagghu' malem. Ai, ambu. Empèyan lagghu' malem ngobbhâr apa, ro? Ding, mon atamba omor, ghuru secara matematis atamba, tapè hakèkatta korang la para' matè, ro. Dhâddhi sandhi èberri' mercon sanèka, wah, ngoca' sampè' aghellâ'. Matè, ya, dor. Kan con-locon empèyan. Ulama mangkèn nèka bânnya' usaha, dhâng-kadhâng è ka'dinto è bendungan bâdâ sholawatan biyasa nèka. Ngallè ka kamma mangkèn? Oh, ngallè ka Oray. Oh, èngghi, mon bâdâ sholawat dina dhâr ta' ojhâna. Kèng bâgiyân sè kennengnga na ta' ghenna ro, dhâr èangko' angèn. Ih, wah, wala, wala. Ma' bengis sampèyan, kè. Toron, lah. Tèmbhâng wah mèrè ka laènna. Èngghi kan? Sè wot sholawat, dhâr ta' ècapojan. Wah, Allah, mon la kadhung kasokan, sè bâgiyân sholawat ta' ècapojan. Bâgiyân anu, pabengis, Pak. Kan bisa, boy. Mon Allah la kasokan, ta' èngghi. Padâna mantan è sarang rowa, jhâ' mabâdâ ojhân dinna' ta' ojhân. Tao satèya, è sarang. Wa mautul auliya hasratun. Mon matèna rèng soghi ka'dinto nyossaèn. Ma' nyossaèn dâ' remma Kè Musleh. Iyâ sè alako rowa jhârâghân dâ' tadâ'. Pangoca', "Aghâ, bâ' padâ'â jhârâghân ngodâ bân sè seppo." Jar. Pajar. Sossa, jar. Sè ako-lako. Bâ' padâ'â bân abana, iyâ, kena. Iyâ, Li, Pak, ta' padâ, iyâ, Li, ta' padâ, Li. Ghi-ghiri, Li. Bâ' padâ'â bân sè towa. Dâ' nèka. Tako. Ini bagian, ya, arè, arè. La bânnya' nyaot, jar. Ini bhender, kok. Arè kok mewakili hati nurani mereka, arè. Jar, mon terro barokah, Cong. Mako dini, ta' langkong, ghi, Pak Sari. Èbâlâna bi' ghulâ. Amit ka mattowan kok, rè. Arè, anu, kadhi mojâdin ghulâ matora. Jar, mon terro barokah rejekkèna, eppa'na rèya terro salameddhâ, ibu'na terro salameddhâ kabbhi, iyâ, jâna, iyâ. Apa sè bâdâ rèya bân sambi jet-tarjet, ro. Maddhâi omplong, ro, ghuy omplong, ro. Nyabâ' pèssè ghân saarè jhâ' la 200.000, jhâ' bârâmpa. Dhâggi' pas dâlem sataon, pas bitong, ro, jar. Bârâmpa zakatta, pakalowar. Dâ' iyâ, Jar. Arè molja bân, Jar. Molja. Pegawai-pegawai ro jhâ' kala' lakona manono. Bâ' iyâ neng. Bâdâ apa-apa ro berri' bonus dâ' iyâ, Jar. Iyâ ta' osa jâ-rajâ, Jar, jâ rèng ghun lè èontalè roko' Surya ro, apa akongkor la, Jar. Jâ', jâ', dâ' iyâ. Padâna, dâ' iyâ ro, Jar, padâna. Iyâ, ghellâ', ghellâ'. Perhatian rè, Jar, kadang lebih tinggi nilainya daripada pemberian. Wah, wah. Iyâ. Aduh, pegawai amonyè kabbhi budi. Dhâddhi, dâ' iyâ, Jar, dhâddhi ngala' roko' rè, Jar. Bârâs, Nom. La berri' roko'. Poko' ro, Jar. Padahal ghun Surya, Jar. Sabârâmpa Surya, Jar. Ma' masemma' ka kèyaè nyo'on sabbhung du'a, Jar. Barokah bân, Jar. Barokah. Dhâddhi ompama pas bâdâ kèyaè abângon ano, "Tèghâl kèyaè, abdhina semmèna makè duwâ'." Dâ' iyâ, Jar. Iyâ kan arè lil qillah, Jar, lil qillah dina duwâ'ân. Sè pentèng, iyâ tèmbhâng ta' berri' li. Mon en-rèyen, Li, sepeda motor en-rèyen, jhâ' kentengin berrâ' ghâllu rosak, Li. Dhâddhi mon ta' patè ghi' ta' biyasa, ro, duwâ' dâ' iyâ ghâllu, Li. Ghu'-lagghu' kan ngallè pas 10, wah, dibudin 100, ro, Li. Yo, mon bâ'en. Dhâddhi begitu. Barokah, wah, Cong, Pancong. Na' poton dhâddhi rèng molja, na'. Iyâ, padâ iyâ. Iyâ, Pan. Ella, jhâ' ghuruna, ghuruna bâ'en bânnya', na', Cong. Iyâ. Lè barokah. Aro, mon padâ iyâ, aba ummina sè bâdâ dâlem kobhur, ro, bhunga. Bilâ bhunga, pas abhâreng bân ridhona. Sana bhâreng bân ridhona, molja bâ'na. Molja. Insyaallah sehat, pas. Nah, iyâ. Yâ, mon tabâlik, yâ. Ta' bisa tanggung jawab jâ' ko'. Artinya ini hanya seremonial, Rizal. Arè seremonial, yâ. Sè terpenting rè apa? Lèbâna arèna, Pak. Ayo, mon rè seremonial, marè, marè. Padâ bân rèng ngandung ghâruwa. Sè aghâbây lakèna. Lagi. Kerja sama bân binèna. Adu'a ta' adu'a, ghun marèpot ka ma' kaè pa' bulânan. Pa' kaè soro maca sorat Yasin, maca rèya. Sè kaduwâ jârèya ta' maca apa sakalè. Apa orèng apa rèya? Kèyaè sadhâjâ bân sadhâjâ hadirin, ghun napa? Nolongin, ghun. Sè terpenting nèka rèbâna arèna. Nah, begitu, Jal. Arè sèbu arè rè jhâ' sakèng anu ro, apa yâ? Yâ, ghun adat, yâ, adat. Jâ' pon fatwana Sayyid Ahmad Dahlan, "Wa taqyiduha bi ba'dil ayyam minal awaidi faqat." Dhâddhi, asadaka diikat-ikat dengan hari-hari tertentu itu tradisi. Ada tradisi, Cong. Tapè rèbâna arèna. Dhâddhi, bân ghu'-lagghu' andi' pèssè 10.000, andi' pèssè 100, pas èbâghi ka orèng. Langsung niyaddhi, "Sadaka neppa' embu', sadaka neppa' embu'." Tapi padâ bân nyèbu arè bân arè, bân. Molja bân. Husnul khotimah, insyaallah. Iyâ, dâ, iyâ. Kèng sènga', iyâ, ko' motora. Neng-neng ghulâ marèna fajar. Eppa' embu' mon ghi' odi', aro ta' patè mandhi, jâ. Kèng mon eppa' embu' la tadâ' omor, mandhiyân bân ghi' odi'. Ayo. Ghulâ bân empèyan nèka mon eppa' embu' ghi' odi', ghi', èdingngaghi, ghi. Eppa' embu' ghi' odi'. Ghulâ sè èkalako ghulâ bân empèyan è dâlem kamar, eppa' embu' ta' tao, jâ. Apa sè èkalako ta' tao, jâ. Karena apa? Karena ayah ibu kita masih hidup, masih terbatas ruang dan waktu. Jadi ka empèyan nèka, ta' semma' bân ghulâ. Ada batas nèka. Nèka ruang waktu. Tapè mon la berada di alam arwah, eppa', aba ummina bâ'na jâr-jâr, satèya la bâdâ neng alam arwah, sè èkoca' barzah rowa. Arwah sudah tidak terbatas ruang dan waktu. Semua aktivitasmu itu dipantau. Kenapa? Karena diberi alat oleh Allah. Kalimatnya ngangghuy mabni majhul. Tu'radu. Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat. Nah, tu'radu. Èpapeddhâng. Amal empèyan kabbhi dhâbuna Kanjeng Nabi sè ghi' odi' èpapeddhâng dâ' ka la-bhâlâ sè la tadâ' omor. Sami sareng panjhennengngan. Ma' onèng empèyan jâ' Indonesia kala 4 ka Thailand. Jân Kè Malik Sanusi ro cermet kowe. Delok ta' tao sè adukonaghi kowe. La karè thang-mèthang. Ghulâ malem konjhângan pangajiân, malem maka sowa'an, sowa'an, sowa'an Bhângkalan. Ghulâ toron neng è anona Nonggigir, bâdâ masjid lao' jhâlân. È lompang, obu, kojok neng bâru, wah, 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 kala. 4-0. San la kala, empèyan pas ca'-ngoca'è. Ko apa, ko apa, ko apa. Aro sè amaèn ojhâng rowana. Empèyan ta' amaèn ghun ca'-ngoca'è. Lenneng-neng. Oh, ngoca' nasib pojhât Indonesia malolo dhâddhi ko anu neng semifinal. Neng, neng. Dhâggi' pas mennang neng leg kedua, Garudaku memang, ya. Satèya ca'-koca'è. Orèng Pakong ma' tao jâ' pertandingan nèka Thailand mennang 4 malemma. Karena diberi fasilitas. Apa fasilitasnya? Televisi. Fasilitasnya apa? HP. Kan betul kan? Jadi ditambahkan, bânnè empèyan ngabâs TV. Sama juga ketika kita meninggal dunia. Sajâ'èpon ghuru abdhina. Ghuru abdhina, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, Paiton, adhâbu sanèka, "Mata rèya jhân pinda kennengngan jhân tajem. Mata nèka jhân pinda kennengngan jhân tajem." Bhâji', kan nèka kan? Bayi, ka'dinto mènabi ghi' neng dâlem tabu', ka'dinto ta' patè tajem. San kalowar, ghi' ta' bisa ngabâs. Kèng jhân abit, jhân abit, pas bisa ngabâs. Kan sanèka bayi, kan? Sama juga ketika sudah pindah ke alam arwah, di barzakh, jhân tajem. Dhâddhi, aba ummina ghulâ bân sampèyan nèka, maaf, aba ghulâ bân ummin sampèyan bilâ sobung omor, jhân tajem sih. Ngastètè. Diwa ngoca', "Matè la." Bo, jhâ' endi ghâllu? Ma' lawon. Jhâ' kèrèm rèng sabârâng rèng seppo. Sanèka para rabu. Dhâddhi nganè-nganè ghânjhârân bânnè wah marè rè, jar. Bânnè wah ngoca' 1000 arè, marè. Bânnè wah marè. Lagghu' sedekah, du malem sedekah. Sekecil apapun niat sedekah kaangghuy rèng seppo duwâ'. Barokah, jar. Barokah, jar. Pon. Nomer tello'. "Wa mautul fuqara rahatun." Matèna orèng fakir nèka istirahat. Dhâddhi, mon rèng fakir sobung omor, kodhu istirahat, istirahat. Tapè fakir sè bhendher iki. Ya, mon fakir ta' abhâjâng, ya dipupu. Dan dituno. Ya, kèng mon fakir, fakir panèka pajhât bhâjheng, solat jamaahna bhâjheng, ibadahna bhâjheng, maos Qur'an bhâjheng, istirahat. Wah, ngoca', arèya yang benar-benarnya hidup iku. Istirahat, Pak. Ya, jhâ' dâ' napa? Sala kalimat para rabu kan bâdâ tello' riwayat ghâruwa. Bâdâ dhâbu ca'èpon, "Man rabbuka wa man nabiyyuka?" Èngghi. Pertanyaan malaikat. Bâdâ dhâbu ka'dinto ngangghuy bahasa Suryani. È kamma? Neng Bughyatul Mustarsyidin. Atrohin, atrohin, karihin, salihin. Bâdâ ngangghuy ca'èpon ta' ngangghuy bahasa napa. Ngangghuy napa? Pas èpatao, mapangghi, matao orèng lakè'. "Musleh, sapa rèya?" Sanèka jhân, Pak. Lha, jârèya sè rowet rèya. Sapa jâ ta' tao. Tapè mènabi orèng bhâghus ca'èpon langsung mator, Pak. "Ka'dinto Nabi Muhammad." Langsung, Pak, nalèkana adhâbu, "Ka'dinto Nabi Muhammad," malaikat pas adhâbu, "La, la, dung-tèdung padâ bân patèdungnga mantan anyar." Ya, jhâ' patèdungnga mantan anyar, makè la samalem sakejjhâ'. Ya, jhâ' mantan anyar kan, masa ta' tao jhâ' lambâ' kita pernah dâ' iyâ kèya. Èngghi kan? Dhâddhi para rabu, nè'mat, nè'mat bân sakejjhâ'. Dhâddhi lagghu' bilâ kiyamat pas ngat-engat. Bâh, ma' loros kabbhi napa? Boleh kiyamat. Eh, ma' sakejjhâ', padahal matèna ollè 1000 taon. Jadi begitu. Nah, orang-orang fakir itu istirahat, pas. Istirahat. Jadi orang-orang fakir istirahat. Mangkana bânnya' ulama sè ta' patè endâ' ka soghi. Ghulâ onèng ulama sufi nèng, sè tasawuf, ulama tèngghi kawalina, sè kasokan soghi bânnè sè cè' jelas Imam Abul Hasan Asyadzili. Imam Abul Hasan Asyadzili ini bân arè kalambhina obâ. Anyar menurut. Haddâbbhâ 11. 11. Kendaraanna nèka ngangghuy jhârân duwâ', jhâ' sakèng mangkèn kelas Pajero Alphard. Abâ-obâ, pas bânnya'. Bâdâ orèng manglo, manglo sanèka. Ajunan rèng wali, kèng ma' pas soghi sapanèka. Bâ'na tao, ca'èpon Imam Abul Hasan Asyadzili. Bâ'na tao, ponapa? Tang kalambhi rè satèya rè, sè mapan rè, amonyè malolo, Cong. Amonyè ponapa? He, manossa, ko' la ta' bhuto ka sombhângnga bâ'na. Orèng rè, Cong, dhâddhi kèyaè, Cong, jhâ' mènta sombhângan. Nyombhâng. Dhâbuna Imam Abul Hasan Asyadzili. Berrâ' rè, berrâ'. Mangkana ghulâ pagghun, jhât sampè' mangkèn ghulâ du'aaghi, kèyaè dhâr soghiyâ. Oh, kok ulama-ulama dhâr soghi. Anapa? Karena memang pesantren ka'dinto ke depan para rabu dalam bidang ekonomi harus mandiri. Karena tanpa demikian, dâ' budi ka'dinto bâk ruwet makè berjuang. Masa nèka, jhâ' masyarakat mangkèn panèka rèng-orèng mangkèn padâ tong-parètongan. Ngangghuy dalil bâdâ pakon kodhu bâdâ pakan. Mon adâ' pakan jhâ' kon-makon. Bhender ngghi? Ah, èngghi, nyata. Mangkana ghulâ bhunga nèka nè, ko-toko nè. Pesantren-pesantren andi' toko jâ-rajâ nè, bhunga ghulâ. Alhamdulillah. Kala marèna, Maret-Maret, ro. Bânnya' kala marèna, coba toko-tokona pesantren. Ghulâ sèbur, ghuru è temporan, ghulâ. Kè Abdu. Jhâ' ghi' dâ' toko rajâ la bâdâ, ponapa ghi? Galaxy. Galaxy. Galaxy, è temporan. Buh, bânnè ampon. Jhâ' ghi' dâ' toko rajâ è Jember ghi' ta' patè anu, è kamma, è dhisa. Enga', enga' anu. Nga' kafe malam, ghuru, musik, ghuru. Wuh, ghuru, ghuru lebur, ghuru. Mon soghi, kèyaè mon soghi, lebur. Ter soghi kabbhi. Iyâ, empèyan sè nèka kèya. Empèyan pagghun akartek, ma' ghun kèyaè malolo ma' kaè rè. Empèyan sè nèka kèya. Karena sè nèka, Ma'. Mon empèyan nè mon soghi sabâ' abâ'ân. Palèng ghun sang-mosangèn mon entar berlibur, entar ka Singapura, deh, ya, ghun. Kè mon kèyaè nè soghi, napa, Ma'? Abângona pondhuk. Mellèya tana. Tana napa? Ya kaangghuy pondhuk. Mon empèyan ngantar berlibur, kan bi' ghulâ kèyaè, anu ngadhâ bi' ghulâ. Sanèka molana. Jhâ' rèng tana mon bâdâ è pèngghirra pesantren ta' kèra jân modâ, Ma'. Jân èpalèarang bân orèng. Arapa, Cang? Polana èkabhuto bân kèyaè, kowa. Bâdâ, bâdâ tadâ'? Momènè bânnya' kabbhi. Padahal kadhâng tanana andi'na alumni, jân larang. Bânnè jân modâ. Torot-torot pagghun èkabhuto bân makaè jârèya, kowa. Makana misal ètanya'aghi, "Mara tanana jâ' ta' èjhuwâl rèya èkabhuto santrè, ya pondhuk binè' la tano." Anu, makè. Mon ghulâ secara pribadi, sèya. Jhâ' dân ghulâ panèka alumnina panjhennengngan, èbâghi bân dân ghulâ. Kèng ghun tarètan bânnya' makè. Ya, pènter rèya kok. Mon tarètan molan bânnya' makè. Ghulâ tako' èghi-èghi, jhâ' sakèng ghulâ soghi bâghi bi' ghulâ. Jhâ' molan mèskèn nèka makè mon ta' ngempong ka empèyan. Aghuru sanèka kalimatta, kèng ghun ta' èterrossaghi polana todus. Allah. Ghulâ, sèrè ka sè andi' sholawat Sajaratin Nuqud nèng YouTube, apa Habib Segaf, ro. Taona sapa nyaman? Ghuru can ternyata santrèna aèbuwân ètangghung kabbhi biaya hidupnya, makannya ètangghung, sakolana ètangghung. Habib Segaf, andi' sholawat nyaman Sajaratin Nuqud. Apa Sajaratin Nuqud? Pohon uang. Si. Huh, berrâ' rè can mola. Tapè jhâ' Habib sè adhâbu, Sajaratin Nuqud. Mon maca ghânèka can 500, padâ bân andi' kabungka'an pèssè karè long-nolong dhibi', wah. Ayo, wah, wah, jadi, wah, berrâ' kèya. Habib sè adhâbu ghânèka. Jadi ditanggung itu. Coba. Mèn onèng ka Pondok Dalwa, mèn. Ero, Darul Lughah wad Da'wah, ghuru. Ghâdhuwânna Habib Hasan Baharun, mangkèn karè Habib Zain, Habib Ahmad. Puh, jhâ' bângonna padâ bân Madinah. Masya Allah, can ghulâ. Kodhu sanèka mangkèn, daya saingnya jân ketat dâ' budi rèya. Jhâ' makè mellè murid mamondhuk na'-kana' mangkèn bânnya' kalè bâdâ dhâbu sanèka. Bagaimana dari kebersihannya, Kiai? Bâdâ dâ' iyâ enne jadi. Padahal mon pondhuk nèka jân ta' bersè, jân barokah. Enga' mèyan lambâ'. Dhu jhâ' rèng ngènom ta' osa kella, angang apa? Eppet rowa bâdâ ya, har. Mata kè tabu. Mon mondhuk sanèka, mon lambâ'. Ta' èngghi, kan? Bânnè ghuy pèrèng mon tana lambâ', abâ. Wah, dâun ghedhâng sabâ', wah, maèn jurukkongan. Ta' ètemmo bersè ta' bersè, jhâ' polempori. Èngghi, kan? Mennonna salbut jhâ' la tana dhibi'. Kadhâng la cèn ghâllu. Kadhâng mon sè teppa' ka satèya malè ngakan bânnya'an ghuru èberri' cabbhina kancana. San la peddhis-peddhis, la ambu-ambu èghâdhibi'i, Pak. Jhâreng bâdâ carètana mon pondhuk nèka, pajhât la ta' nèng pondhuk panèka ta' nèng wa-mèwa ongghu, tan. Melles ro sè kaparlo, ta' èngghi. Karena punya cerita, kan begitu. Ya, kèng mangkèn nèka karena tuntutan wali santri bahwa pondok harus begini, begini fasilitasnya, wis aro'-toro'aghi nèka. Saro'-toro'aghin. Dhâddhi pabâdâ la pondhuk khusus sè bâk elit kudu bâdâ, bâdâ sè nèkan mangkèn. Saro'-toro'aghi jhâ' rèng zaman la obâ. Coba empèyan. Empèyan carèta'aghi pangalamanna sampèyan mondhuk sè ghi' mellas, carèta'aghi ka ana'na. Mon ta' pas ngoca' ana'na, dhigghâl empèyan bâi-bâi sè mondhuk, wah, ghulâ sè ngèrèm mon ta' èkowa. Hah? Iyâ, rèng kalèma dâ' la bâdâ la lambâ', "Addibu auladakum ghaira adabikum, fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Didiklah anak kalian yang tidak sama dengan pendidikan kalian, karena mereka itu sengaja diciptakan oleh Allah untuk hidup di suatu zaman yang tidak sama dengan zaman kalian. Oh, mon makè ngabâdâ sè watu warè, engko' lambâ' ta' ngangghuy buku, Jong, ghuy lèi. Nèngghi, ghuy lèi lambâ'. Apa mananan, Jong, lambâ', Jong, apa lambâ'. Engko' rè sè terro tatemmo bân nasè' potèna lambâ'. Arèya ghun tatemmo bân tellasan buru bâdâ nasè' potè. Mon samangkèn jâ rèng nasè'en bhâi makè menu, nasè'en bhâi cem-macem mangkèn. È dimma jâ rèng na'-kana', wa, ghulâ toman nemmo nè Mekkasân. Mi sètan. Ongghu bâdâ. Mi jahannam. Ya Allah. Hah? Bâdâ mi jahannam. Can ghulâ. Mi sètan, bâdâ mi iblis. Can ghulâ. Arèya ma' ta' tan-nyètan jâ' iyâ sètan lè kakan can ghulâ. Sètan nè kakan mangkèn. Mon bilân nganèka tako', ma'. Akhèrra kakan bân na'-kana'. Ara jâ' koca' mi pedas, dâ' ta' osa pa' mi sètan, mi iblis. Merengis kan. Ya Allah, èngghi. Aduh, ya Allah. Iyâ, jâ' ghân bi' kalambhina bhâi tèngghi. Kalambhina bhâi can mangkèn nè. Ghân judulla bhâi mencurigakan. Batik selingkuh. Kan bâdâ batik selingkuh. Dinana saparon ta' padâ bân dinana. Paè nyamaè batik selingkuh. Duh, jâ' la batik selingkuh apa polè orèng can ghulâ. Ara jâ' nyamana sabiyasa bhâi. Batik ta' padâ dâ' iyâ. Duh, tao. Padâ remmer na'-kana' nèkè nèkè. Sè terakhir. Lapar la. Mesti tokang sholawat aja. Tokang sholawat poko'. Jâ' la ghellâ' jadi sè nebbu kita ada apa sakalè. Enduh, enduh, jarang makorang ko' tao jâ' lapar. Ko' rèya bâkkè lèbâ'ân, Guntat. Wa mautul umara fitnah. Matèna pejabat nèka fitnah. Fitnah, fitnah. Fitnah. Matèna pejabat nèka fitnah. Masih nèka, sè bâbâ rorot mangkerret dâ' sè aghântèya. Apa, iyâ. Oh, sèngko' ta' bânnya' sè aghântè dâ' iyâ. Jhâreng makè ghi' sehat, sehat. Bâdâ, engko' bâdâ. Ko' toman ngèdhing jârèya. Jadi, molaè dhuli èghântè, wah, ènyarè'aghi cara. Dhuli fitnah. Berarti mon èkèr-pèkkèr, mon sè ghellâ' nèka sè gus-bhâghus rè duwâ', Gun. Sayyidina ulama bân sayyidina orèng fakir. Oke. Ya, bukan berarti sampèyan pas ta' ollè dhâddhi pejabat, ya, torè. Mon kèra sampèyan dhâddhi pejabat bisa memperbaiki kabâdâ'ân sè ta' saè. Betul, nih? Ya, torè. Jangan antipati terhadap politik, karena kita lahir sudah berpolitik. Masih nih, nggak? Akte kelahiran lo kan yang politik. Sampèyan ngala' KTP ghuru kan politik. Kan begitu kan? Èngghi. Ya, mon pas tadâ' sè politik praktis sakalè, tadâ' sè dhâddhiyâ pejabat, tadâ' sè dhâddhiyâ, mon èkala' rèng bâ'-jubâ'. Torè sè gus-bhâghus pimpin, bismillah, ya torè, mangkat. Sè la bakat, ya torè. Sè ta' bakat, ayo adukung, ya du'aaghin. Ya, mon ta' bakat, dâ' kamma, ghulâ soro dhâddhi nokangin. Dhâddhi kandhâng. Sè ta' bakat, bakat ghun abhânta kadhâri. Mon abhânta, ma. Kè Abdul Malik Hasan, penceramah. Ano, senioran bhândhân ghulâ kan ghi' jhâr-ajhâr. Ghulâ segghut mèrengngaghi ponapa ceramahna beliau, ghulâ ghi' ta' dhâddhi penceramah. Ta' bisa, nokangin ta' bisa, ta'. Ghulâ soro ajâgâ toko, nyoso', lopot mon. Èsto, èsto. Mangkana compo' ghulâ, ghuru koperasi nèng è tèmor pondhuk, kassa' nèng è, ghulâ aghâbây koperasi. Ghulâ mon ajâgâ, soro ondur bân binè ghulâ. Ondur, ondur, ondur. Apa arapa? Ghânèka la nyorot kabbhi dâ' rèng mellè, kok. Kan mon anu kan toko kan terro laris, yâ. Pas ma' kaènna jâgâ, yâ ondur kabbhi. Dhâddhi bânnè bakat jâ' laghi' ma' masemma' ka toko bhâi. Abhândhâi bhâi, la, ghâllu, ra. Aduh, ghi' ajâgâ'â. Wah, nyorot sè mellèya. Bâdâ ma' kaè. Arè makè duwâ'na jân buru. Anu, ajâgâ, du'aaghi bhâi sènèngnga. Apa bâdâ. La bâdâ bi'-dhibi', la bâdâ bâgiânna bi'-dhibi'. Ta' ènggi? Pejabat la sè ngurus ka pemerintahan. Lambâ' ghulâ ghi' èmot ka carètana Kè Abdul Wahab Hasbullah. Nèka carètana Gus Yus nè, almarhum. Kè Wahab Hasbullah ka'dinto para rabu andi' tarètan. Morok malolo è pesantren. Morok. Kè Wahab Hasbullah terjun è politik. Bâdâ politik Prastika. Pas adhâbu, "Empèyan nèka torèna jâ' la terjun neng politik. Morok bhâi pondhuk." Napa dhâbuna? "Bâ'na jârèya bisa morok kèng barokana politik." Masa ka'dinto. Mon pas sè ajabat rè teppa' ka orèng dolim, orèng morok ta' èbâghi, dâ' emma' bân. Kan ènggi. Hah? Betul, iyâ. Coba Bupati Pamekasan mangkèn nèka, ompama. Kèng pas melarang semua pengajian dibubarkan, kan apa can Bupati? Tapi ternyata Bupati tidak seperti itu. Mangkèn nèka Bupati, sè èpimpin mangkèn Bupati, nèka pengajian nyaman ajâ, lho. Kan berarti barokana politik. Paham? Apa kan ènggi? Dhâddhi, dâ' budi kaulâ bân sampèyan ka'dinto jangan antipati terhadap politik. Kèng mon cè' ta' bakat, dina du'aaghi bhâi. Hah? Ènggi. Mon bâdâ pèlèyan sampèyan, jâ' la malolo nyarè anu rowa. Yâ, mon malolo jârèya sè sarè. Apa mon antara andi' pemimpin sè saè, sampèyan mon paghi nèka malolo sè sarè. Empon kènè' sèrè. Kènè' sèrè sè dhâddhi rowa. Pelengngen rowa. Sampèyan mon bâdâ apana? Èko malolo bâdâ sampèyan. Ambu, ambu ida budi jasa nèka. Ampon. Sè ka'dinto, bâdâ ambu. Enjâ'. Kalangkong, Jar. Ter aja ghântèna, Jar. Jar. Babar, wah, cocok modâ, cocok modâ. Mara pidato dhibi', Ban. Iyâ, cocok modâ. Duh, la ongghu. Arè, mon satèya. Jhâ' makaè koca' ini. Tapi kita molè kolè karasan. Cocok modâ, ayo. Bânnè cocok modâ, arè seddheng rèya nyawa. Jhâ' bilâ. Dâri sara panèka. Termol jhâ' bân, Jar. Pasabbhâr, Jar. Jâgâ. Mara pidato, Jong. Jhâ' la nyoro malolo, Pak. Para rabu. Tenang. Coba, ghuru, anapa video roma ètong-potong, mayu? Ta' tao, bân. Sengka sè ngèdingngaghi abit ghâllu. Arè, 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 arè. YouTuber apaan, rè? Nèn, anu, rè. Lèn anu, rè. Lèn ngèker, rè. Akhirnya lèn ngèker kènè bân YouTuber, rè, kabbhi, rè. Ajâriyâ marè nyerè kalating penting bân orèng. Togel, Pak. Sapa sè ngèdingngaghi mon dâlâ sajjhâm? Kecuali orèng jhâ' ta' patè ngèddhâ tèdung. Sanè ta' ngèddhâ tèdung, nyettel, wah, video. Orèng anga-anga, engko' èpapidato. Jârèya ongghu. San lambu, wah, ngoca', "Cocok modâ iko, yâ." Waduh. La ongghu. Yâ, biyasa. Mon parappa'na nyaman, ambu. Dâ' iyâ la, kan. Mon terro èonjhâng polè, parappa'na bur-lebur, ambu. Arè trik rèya. Mon dâlâ tobuk rompèyan dâlâ, dâ' iyâ. Contet, kita marè contet. Kan ghighir maghi binèn. Para rabu, mator sakalangkong. La ambu, Kang, ambu la. Haram lapar. Aghun bâdâ marèn, ta' ijal. Pamatowan Fajar, anu, ahli masakan, deh. Lu marèn mentan Fajar. Makè jhâjhân, ro. Laèn, ro, jhâjhân Demabbur, pagghun. Jhân Pak Sahri jâ. Apal kaulâ mon ka Pak Sahri, jhâ' kaulâ konjhângan ka Kasemon, ro. Kancana kaulâ kan. Para rabu saka'dinto, mandhâr moghâ bâdâ manfaat, mandhâr moghâ bâdâ barokah. Haji Sulaiman dhâri sapora dhusana. Makè ta' èsebbhut, rajina Haji Sulaiman dhâri sapora dhusana. Bân mandhâr moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo dhâri sapora dhusana. Karna kaulâ ajunan ampon abhânto keluarga besar ka'dinto kaangghuy adu'aaghi Haji Sulaiman sakeluarga. Saka'dinto mator, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.